A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Zinh ndaangc mbuo maiv gaengh sienx Ziouv Yesu, mbuo sienx zien, mbuo sienx dorngc mienh, mbuo sienx zeiv daaih nyei ga'naaiv, maaih sienx zeiv nyungc-nyungc nyei Ziouv. Ih zanc mbuo nzuonx daaih sienx Ziouv Yesu, guangc nqoi mienh, guangc nqoi waaic sic, bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv maengc, loz nyei jiex benx siang-zeiv daaih. Ziouv nyei en liouh jiex daaih bun taux zuiz-mienh. Zinh ndaangc mbuo leih Tin-Hungh gengh gox, ih zanc mbuo kaux Giduc Yesu, Ziouv duqv nitv faaux Tin-Hungh zaangc Diex. Yie mbuo zunv gorngv Yesu se Giduc, ninh zeiz maanc muotc wuov dauh Ziouv, ninh zoux maanc mienh nyei Njoux Ziouv, ninh se ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Ziouv nyei hnamv ih zanc bun taux mbuo baamh mienh, maiv dungx hnyouv ngaengc goiv hnyouv buangh zuiz, daaih sienx Yesu Ziouv duqv siang-maengc. Yietc liuz nyei maengc se sienx Yesu. Maiv lauh mbuo duqv caux Ziouv yiem tin-dorngh, yiem tin-dorngh gengh maaih baengh orn, yiem tin-dorngh gengh maaih njang-laangc, yiem tin-dorngh duqv buatc Yesu. Baengh orn hnoi, mienh muoz-doic, mbuo lomh nzoih nyei daaih buangh doic, mbuo maiv duqv buangh yiem hmien doix hmien, mv baac mbuo buangh yiem Ziouv nyei waac naaiv gengh nyei longx haic orqc. Nor mbuo lomh nzoih nyei koi yiem wuov Nzamc Leiz-Latc Sou da'4 zaang, mbuo bieqc taux da'4 zaang jiex taux wuov norm leiz-baaix wuov, mbuo mangc wuov nduqc nduqc yiemc hnangv. Nor nzutv zunv nyei waac haaix dauh jangx duqv nyei fai? Se orqc, mbuo oix zuqc muangx longx Ziouv Tin-Hungh nyei waac yaac oix zuqc ei jienv zoux. Gorngv mbuo kungx muangx mbuo mv ei jienv zoux nor, se maiv tengx mbuo. Mbuo muangx liuz mbuo hiuv liuz mbuo mingh njaaux ganh dauh, ganh dauh ei jienv zoux nor, haih tengx duqv ganh dauh. Se gorngv mbuo ei jienv zoux mv baac mv tengx haaix nyungc mbuo. Hnangv naaiv orqc nor, ih hnoi mbuo aengx mangc borqv jienv mingh yiem wuov da'nyeic. Naaiv se wuov Mose gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh orqc, oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Meih mbuo ih zanc naaiv aqv nor se dongh wuov baan dongh wuov ninh mbuo oix mbenc jienv bieqc Kaa^naa^an Guoqv wuov. Naaiv yiem da'yietv wuov aengx doqc nzunc liuz, dangh mbuo mangc da'nyeic orqc. Naaiv da'yietv gorngv, O I^saa^laa^en Mienh aac, ih zanc yie njaaux meih mbuo naaiv deix leiz-latc. Mose gorngv orqc, caux leiz meih mbuo oix zuqc muangx longx yaac ei jienv zoux, weic bun meih mbuo duqv ziangh jienv, ziangh jienv yaac duqv bieqc mingh yiem Ziouv, meih mbuo nyei ong-taaix nyei Tin-Hungh, jiu bun meih mbuo nyei deic-bung. Naaiv se Ziouv Tin-Hungh laengz jienv waac bun Apc^laa^ham, orqc, aengx laengz jienv waac oix dorh I^saa^laa^en Mienh cuotv ninh mbuo ganh maaih ninh mbuo ganh nyei deic-bung. Naaiv se gorngv taux naaiv baamh gen. Mv baac mbuo daaih daaih longc ni, mbuo zuqc muangx jienv Ziouv Tin-Hungh nyei waac liuz ei jienv zoux, mbuo cingx daaih haih hingh jiex mbuo nyei apv eix, haih hingh jiex naaiv Saadaan. Ziouv Tin-Hungh nyei waac se nangh nyei, maaih maengc nyei. Naaiv aqv nor mbuo ei jienv zoux nor, ziouc bun mbuo haih duqv ziangh jienv, mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Zipv Ziouv Yesu benx mbuo Njoux Ziouv, se ei jienv Ziouv nyei waac zoux orqc, yaac oix duqv mingh yiem caux Ziouv haaix zanc mbuo daic wuov nor. Mose aengx gorngv da'nyeic naaiv, aengx borqv gorngv jienv naaiv da'yietv mingh orqc. Da'nyeic gorngv, Naaiv deix hatc nyei waac maiv dungx tipv bieqc yaac maiv dungx zorqv cuotv yietc deix. Meih mbuo oix zuqc ei jienv yie mbuox meih mbuo naaiv deix leiz-latc se Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, nyei leiz-latc. Mbuo duqv haiz jiex nyei fai? Gorngv oix maaih deix daux gaux ninh mbuo gorngv, O Ziouv aac, yie ih zanc oix gorngv Ziouv nyei waac, tov mv dungx bun yie pien, mv dungx bun yie pien Ziouv nyei waac nor longx haic. Weic zuqc Ziouv Tin-Hungh nyei waac ziex norm dorngx nyei gorngv taux gorngv se hnangv haaix nor, maiv dungx tipv bieqc fai maiv dungx zorqv cuotv. Naaiv Mose gorngv daaih mengh nyei gorngv se naaiv deix hatc nyei waac, Ziouv Tin-Hungh nyei waac naaic benx dongh wuov za'gengh nyei leiz. Mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh daaih mbuo oix bieqc wuov tin-dorngh. Ih zanc orqc mbuo maaih Ging-Sou, Ging-Sou naaiv benx Ziouv nyei leiz. Liuz mbuo zuqc ei jienv zoux haaix nyungc Ziouv Tin-Hungh heuc mbuo mv dungx zoux, mbuo maiv zoux dongh wuov Ziouv heuc mbuo zoux mbuo zoux. Ziouv Tin-Hungh nyei waac se dunh yunh haic orqc, maiv dungx tipv bieqc. Ziouv Tin-Hungh maiv bun zoux nyei jauv se maiv dungx tipv bieqc. Tin-Hungh nyei waac, ziangh jienv nyei waac, za'gengh maiv qaqv haih tengx duqv mbuo, yaac gauh laih jiex i maengx zuqc laih, haih zorqv bieqc taux hnyouv caux lingh wuonh. Ndaangc mbuo oix mangc mingh nor mbuo lomh nzoih daux gaux orqc. Ziouv aac, yie mbuo ceng yie mbuo Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic. Ih zanc yie mbuo aengx lomh nzoih nyei daaih mangc Ziouv nyei waac. Tov Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo hnyouv nzutv zunv nyei, bun yie mbuo maaih hnyouv za'gengh nyei lorz Ziouv nyei guoqv. Ziouv aac, Ziouv gorngv haaix dauh lorz ziouc buatc, haaix dauh ngaengv gaengh, gaengh ziouc nqoi. Yie mbuo sienx Ziouv naaiv weic zuqc yie mbuo oix duqv caux Ziouv yiem, maiv zeiz gorngv yie mbuo kungx oix duqv zipv fuqv yiem naaiv lungh ndiev hnangv. Nor yie mbuo oix zuqc hiuv duqv Ziouv, oix zuqc longc nzengc qaqv nyei lorz Ziouv nyei guoqv nor. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun yie mbuo bieqc hnyouv Ziouv nyei waac oc. Laengz zingh Ziouv haic. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Orqc, naaiv mbuo mangc naaiv orqc, da'nyeic naaiv gorngv, naaiv deix hatc nyei waac maiv dungx tipv bieqc yaac maiv dungx zorqv cuotv yietc deix. Meih mbuo oix zuqc ei jienv yie mbuox meih mbuo naaiv deix leiz-latc se Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, nyei leiz-latc. Naaiv aqv, Mose, mbuo gorngv Mose ninh mv zeiz gorngv daaih njaaux Ging-Sou hnangv, mv baac ninh gorngv muonc nyei, ninh aengx orn mienh muoz-doic gorngv, meih mbuo zuqc za'gengh nyei ei jienv zoux oc. Naaiv deix hatc nyei waac se benx Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Ziouv nyei waac dongh Ziouv hatc mbuo, heuc mbuo zoux, maaih deix dongh wuov maiv bun zoux. Mose gorngv jienv faix fim hnangv nor, da'yietv maiv dungx tipv bieqc Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Weic haaix diuc? Weic zuqc Ziouv Tin-Hungh nyei waac se dunh yunh nzoih nzengc mi'aqv. Hnangv naaiv orqc, yaac maiv dungx zorqv cuotv yietc deix, yietc deix se diqv dien yaac zorqv cuotv maiv duqv. Nor mbuo hnamv daaih ih jaax hnoi naaiv hnangv nor dorh daaih longx orqc, maaih deix kungx oix muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac dorh daaih yietc nqanx hnangv. Nor mbuo muangx buatc fin-saeng zunh douz nyei houx-dauh nor, gorngv taux Ziouv Tin-Hungh en kungx muangx naaic, kungx hnamv taux Ziouv nyei en hnangv. Maiv gorngv taux zuiz nor mv oix muangx. Naaiv zeiz nyei lorqc, mbuo maiv duqv zorqv Ziouv Tin-Hungh nyei waac cuotv, mbuo maiv duqv tipv Ziouv nyei waac, mv baac mbuo ginv oix muangx oix zoux deix hnangv. Mbuo zuqc muangx longx liuz oix zuqc ei jienv zoux. Nor mbuo daaih mangc yiem wuov Siang-Ngaengc Waac yaac mbuox mbuo gorngv maiv dungx tipv bieqc yaac maiv dungx zorqv cuotv. Yiem wuov Maako Sou da'7 zaang 13 gorngv se, meih mbuo hnangv naaic gan meih mbuo nyei ei-doh zoux, ziouc bun Tin-Hungh nyei waac maiv lamh longc. Aengx maaih camv nyungc jauv meih mbuo yaac fih hnangv nyei zoux. Faa^li^si Mienh ninh mbuo aengx fiev leiz daaih camv gorx, aengx jaa leiz daaih camv gorx, tipv bieqc camv gorx, mv muangx Ziouv nyei waac. Maiv gunv wuov Mose zungv gorngv jienv yiem loz-ngaengc waac mi'aqv. Mbuo maaih mbuo Iu-Mienh nyei loz-leiz camv nyei, mbuo yaac ei jienv zoux nyei. Maaih deix sienx liuz Ziouv corc geh hnoi, corc gamh nziex wuov gamh nziex naaiv nyei liuz, naaiv zuqc zoux ei jienv wuov loz-leiz zoux. Nor hnangv nor nor, Ging-Sou gorngv se ziouc zoux bun Ziouv Tin-Hungh nyei waac maiv lamh longc. Hnangv nyungc zeiv yiem jienv naaiv Maako Sou da'7 zaang naaiv gorngv taux gorngv se wuov Faa^li^si Mienh wuov caux njaaux leiz nyei fin-saeng yiem Ye^lu^saa^lem Zingh daaih gapv zunv Yesu wuov. Ninh mbuo buatc Ziouv Yesu nyei sai-gorx nyanc hnaangx nyei ziangh hoc maiv ei jienv Faa^li^si nyei leiz-nyeic nzaaux buoz ndaangc ziouc maaih uix ni. Ninh mbuo funx hnangv nor, oix zuqc hnangv nor ei jienv zoux, oix zuqc nzaaux buoz zeiz nyei lorqc. Nyanc hnaangx naaic mbuo oix zuqc nzaaux buoz nyei. Mv baac naaiv gorngv taux gorngv oix zuqc ei jienv ninh mbuo nyei leiz nzaaux buoz. Se ninh mbuo nzaaux buoz nyanc hnaangx nor, ninh mbuo zuqc nzaaux buoz, nzaaux buoz daaih nor maiv leiz sortv. Naaiv, mv dungx sortv buoz-nqaai, hlaax jienv buoz faaux hlang nyei liuz bun wuov wuom liouc jienv njiec, njiec wuov fai se cuotv mingh ndiepv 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 nyei, zuov caux mv ndiepv. Naaiv ninh mbuo zuqc hnangv nor zoux. Liuz nor maaih deix mbuo hnamv gorngv, Wuov ndongc naaic, yie nor mv zoux hnangv naaic, lai zungv namx nzengc aqv. Mv baac ninh mbuo wuov naaic ninh mbuo ei jienv zoux, zoux liuz bun mienh mangc jienv nor, o, haiz a'hneiv gau aqv. Mangc gaax naaiv yie haih ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux duqv longx gau aqv. Mv baac Ziouv Tin-Hungh heuc ninh mbuo gorngv beiv zaqc hnyouv njuotv. Naaiv se wuov Ziouv gorngv taux wuov orqc, ninh mbuo tipv Ziouv Tin-Hungh nyei waac gengh nyei tipv camv gau aqv. Nor mbuo mv dungx tipv. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv Ziouv nyei waac, mv hiuv duqv Ziouv nyei leiz-latc longx naaic, mbuo hungh hec nyei dorh daaih tipv. Orqc, hungh hec nyei zoux, maaih ziex nyungc nyei yiem wuov jiu-baang nyei leiz zoux daaih nor, mienh gan gauh jienv Ziouv Tin-Hungh nyei leiz. Yie za'gengh zuotc Giduc juoqv se ndorm muonz daux gaux doqc Ging-Sou, ei jienv zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, nitv fatv Ziouv Me^si^yaa, mbuox Njoux Ziouv, yie ziouc hingh baamh gen nduoc nyei jauv. Yie za'gengh longc nzengc hnyouv gan Tin-Hungh, jienv taux yie fu-sux nyei jauv, jienv taux yie nyei juoqv se, jienv taux yie caux Ziouv jiu tong. Yie za'gengh longc hnyouv nitv Tin-Hungh, maiv gunv maaih sic nyauv baengc yie, yie jorm hnyouv zoux taux ziangh Ziouv paaiv yie nyei gong, jorm hnyouv zoux taux dangh qiex, mbuo lomh nzoih juangc jienv zoux taux ziangh. Yiem Laauc Yaangh Sou 22 naaiv, Yo^han ninh gorngv daaih mengh nyei orqc. Naaiv ninh gorngv, gorngv se wuov, Yie, Yo^han, longx-longx nyei kuinx meih mbuo dauh dauh haiz liuz naaiv njunh sou nyei zinh hoz waac nyei mienh. Se gorngv haaix dauh tipv deix waac bieqc naaiv njunh sou, Tin-Hungh oix tipv fiev jienv naaiv njunh sou wuov deix zeqc naanc bun wuov dauh. Se gorngv haaix dauh zorqv deix naaiv njunh sou zinh hoz nyei waac cuotv, Tin-Hungh oix zorqv cuotv wuov dauh nyei yungz maengc biouv nyei buonc, caux yiem wuov norm cing-nzengc zingh nyei buonc, dongh naaiv njunh sou gorngv mengh nyei buonc. Zinh ndaangc naaiv Ging-Sou naaic mv hnangv mbuo nyei benx hieh buonv koi orqc. Yiem Baulo nyei ziangh hoc ninh mbuo fiev naaic, ninh mbuo fiev daaih benx sou daaih njunc jienv doqc naaic, ninh mbuo oix zuqc aqc nyei. Mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, ih zanc Ziouv Tin-Hungh nyei waac naaiv benx sou hungh hec nyei koi liuz, ih zanc aengx gauh hungh hec aqv. An jienv mbuo nyei mobile phone naaiv, mbuo yietv koi naaic duqv aqv. Naaiv orqc, Yo^han gorngv se mv dungx tipv bieqc orqc. Aengx gorngv jienv gorngv se gorngv haaix dauh tipv bieqc nor, naaiv Tin-Hungh oix tipv fiev jienv naaiv njunh sou wuov deix zeqc naanc nor. Yiem wuov Laauc Yaangh Sou 15 zaang maaih naanc zingh nyei jauv camv nyei liuz, se gorngv mbuo mv muangx, mbuo tipv Ziouv Tin-Hungh nyei waac nor, mbuo zuqc buangh naaiv deix zeqc naanc. Ih jaax hnoi maaih gorngv se ninh mbuo sienx Ziouv, mv baac ninh mbuo zorqv Ziouv Tin-Hungh nyei waac daaih tipv bieqc. Hnangv naaiv aqv nor, ninh mbuo maiv daan gorngv ninh mbuo mv duqv bieqc Ziouv Tin-Hungh guoqv hnangv, mv baac ninh mbuo aengx dorh mienh camv nyei mv duqv bieqc Ziouv nyei guoqv. Weic naaiv orqc, mbuo zuqc muangx longx Ziouv nyei waac. Se gorngv mbuo za'gengh nyei maaih hnyouv oix ei jienv Ziouv nyei waac zoux naaic, Ziouv nyei Singx Lingh ganh dorh mbuo orqc. Liuz da'nyeic nor gorngv, se gorngv haaix dauh aengx tipv bieqc fai zorqv cuotv nor, Tin-Hungh yaac oix zorqv cuotv wuov dauh nyei yungz maengc biouv nyei buonc. Nor gorngv mbuo oix hiuv duqv haaix nyungc yungz maengc biouv nyei buonc, naaiv deix jauv naaiv yiem naaiv Laauc Yaangh Sou. Laauc Yaangh Sou nyei sic maaih camv nyei mv gaengh cuotv daaih. Hnangv dongh wuov Mose ninh gorngv mbuox wuov I^saa^laa^en Mienh wuov, ninh gorngv jienv mbuox I^saa^laa^en Mienh gorngv jiex daaih nyei jauv, bun ninh mbuo jangx jienv Ziouv Tin-Hungh hnangv nor dorh ninh mbuo. Maaih haaix nyungc dongh wuov ninh mbuo mv dungx zoux, zuotc ninh mbuo nyei diex maac zoux liuz, ninh diex maac daic nzengc, mv duqv bieqc Kaa^naa^an Guoqv. Liuz bieqc liuz Kaa^naa^an Guoqv oix zuqc zoux haaix nyungc naaic se bieqc Kaa^naa^an Guoqv nor, taux mbuo buatc orqc, gorngv Ziouv bun leiz ninh mbuo, ninh mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux, oix zuqc zoux haaix nyungc nor, dongh naaiv norm ziangh hoc naaic I^saa^laa^en Mienh mv gaengh bieqc Kaa^naa^an Guoqv. Hnangv nor orqc, mbuo daaih mangc deix gaax gorngv se wuov haaix dauh zorqv wuov Ziouv nyei waac cuotv nor orqc, Ziouv oix zorqv cuotv wuov dauh nyei yungz maengc biouv nyei buonc wuov nor. Laauc Yaangh Sou 22 naaiv da'yietv gorngv, fin-mienh aengx bun yie mangc yungz maengc wuov diuh ndaaih, buatc nzang haic hnangv gengh zaanv nor, yiem Tin-Hungh caux ba'gi yungh dorn nyei weic cuotv daaih, yaac liouc njiec gan zingh nyei domh jauv mbu'ndongx mingh. I bung ndaaih hlen, yietc bung maaih zungh yungz maengc biouv nyei ndiangx. Dongh naaiv orqc, Ziouv gorngv oix zorqv cuotv. Gorngv, yietc hnyangx 12 torngx biouv, yietc hlaax yietc torngx. Gengh nyei orqc, oix duqv diuh ndiangx hnangv nor, yiem jienv mbuo nyei biauv orqc, mbuo duqv nyanc biouv yietc hnyangx nor, ga'naaiv cuotv biouv daaih hlaax-hlaax nyieqc nyei orqc, mbuo gengh nyei haih duqv nyei yiem wuov ndaangc hingv wuov. Maaih norm ziangh hoc dongh yie nyei qiex dangh duqv caux Ziouv yiem, yiem tin-dorngh yietc liuz njien-youh nyei dorngx, duqv caux Ziouv yiem, duqv caux Ziouv yiem, orn-lorqc haic, duqv caux Ziouv yiem. Yie qiex dangh yie nyei lingh wuonh duqv buangh Ziouv, duqv caux Ziouv yiem. Taux daic nyei hnoi lingh wuonh leih nqoi sin, duqv caux Ziouv yiem. Hnangv norm nor yiem loz duqv bungx nqoi cuotv, duqv caux Ziouv yiem. Naaiv Ging-Sou gorngv, yietc hlaax yietc torngx ndiangx nyei normh yaac weic zorc longx maanc guoqv mienh. Yiem wuov norm zingh maiv maaih zuqc Tin-Hungh zioux nyei haaix nyungc. Tin-Hungh caux ba'gi yungh dorn nyei weic oix yiem zingh gu'nyuoz. Tin-Hungh nyei bou mbuo yaac oix baaix ninh. Ninh mbuo ziouc duqv buatc ninh nyei hmien, yaac maaih ninh nyei mbuox fiev jienv yiem ninh mbuo nyei biorngh. Yangh naaiv jiex maiv maaih lungh muonz zanc, ninh mbuo yaac maiv qiemx zuqc longc dang fai mba'hnoi ziux njang, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh oix zoux ninh mbuo nyei njang. Ninh mbuo yietc liuz duqv zoux hungh gunv taux maanc guoqv maanc doic. Se naaiv deix jauv mv gaengh cuotv daaih. Wuov ndaangc nyei jauv mbuo maaih ziex nyungc mbuo mv hiuv, mv bieqc hnyouv, mv baac ih zanc mbuo hiuv nyei gorngv Ging-Sou gorngv mengh nyei, mbuo mv dungx tipv Ziouv nyei waac bieqc, yaac mv dungx zorqv cuotv. Weic haaix diuc? Weic zuqc Ziouv Tin-Hungh nyei waac se benx Ziouv. Yiem wuov Yo^han Sou da'yietv zaang, Yo^han Sou da'yietv zaang mbuo hiuv nyei gorngv se Doz benx dauh baamh mienh nor, gorngv dongh cor maiv gaengh zeix lungh zeix ndau wuov zanc, Doz zungv yiem nyei. Doz caux Tin-Hungh yiem yaac dongh Tin-Hungh. Zinh ndaangc yiem gorn wuov zanc, Doz caux Tin-Hungh yiem. Yesu dongh benx baamh mienh, zuiz-mienh duqv njoux weic sienx kaux Giduc. Goiv hnyouv buangh zuiz zipv Ziouv, goiv hnyouv buangh zuiz zipv Ziouv, kuv fienx se Ziouv njoux mbuo zuiz-mienh. Se gorngv meih longc zuiz-nyiemv yaac longc hnyouv sienx Yesu daaih mingh, da'faam hnoi ninh nangh daaih, da'faam hnoi ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux, duqv yietc liuz maengc. Goiv hnyouv, goiv hnyouv buangh zuiz, goiv hnyouv, goiv hnyouv zipv Ziouv, haaix dauh hnyouv Ziouv, wuov dauh duqv njoux. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, duqv caux Tin-Hungh yaac duqv siang-maengc. Ziouv aac, Ziouv aac, yie tov, yie se zuiz-mienh, tov Ziouv buangh zuiz. Sienx Ziouv maiv zuqc dingc zuiz, sienx Ziouv maiv zuqc dingc zuiz, zuqc maiv baengh orn caux Ziouv horpc hnyouv. Yie zungv maaih nyei kuv fienx, kuv fienx nyei qaqv Ziouv sienx ninh nyei mienh. Tin-Hungh ceix en bun mbuo, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, bun Ziouv Yesu ndoh benx baamh mienh. Goiv hnyouv, goiv hnyouv buangh zuiz, goiv hnyouv, goiv hnyouv zipv Ziouv. Haaix dauh heuc Ziouv, wuov dauh duqv njoux. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, duqv caux Tin-Hungh yaac duqv siang-maengc. Mbuo haiz mienh gorngv zunh doz, zunh doz nor naaiv orqc, doz naaiv joux waac se mbuo nyei waac nor mbuo haiz aqc duqv bieqc hnyouv. Yie ganh yaac aqc duqv bieqc hnyouv nyei, muangx Janx-Taiv waac nor, ninh mbuo longc waac hlang deix. Mangc English waac nor se doz naaiv se nyei a'leiz se waac. Waac se benx Ziouv Yesu. Aqv nor gorngv taux Ziouv Yesu, Ziouv Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau, Ziouv longc waac zoux nor, yietv gorngv hnangv cuotv daaih nor aqv. Hnangv haaix nor Ziouv hnangv nor benx waac, se Ziouv Yesu njiec daaih naaiv baamh gen lungh ndiev naaiv, mbuox mbuo, mbuo zuqc goiv hnyouv, mbuox mbuo, mbuo zuqc zipv Ziouv Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo cingx daaih haih duqv caux Ziouv Tin-Hungh yiem. Liuz naaiv orqc, Ziouv zoux nyei se dunh yunh nzoih nzengc mi'aqv. Ziouv daic weic mbuo nor, mbuo oix duqv caux Ziouv yiem, oix duqv njoux nor, mbuo zipv Ziouv Yesu benx mbuo Njoux Ziouv hnangv. Ganh diuh jauv mv duqv, mbuo oix tipv ganh nyungc daaih, mbuo zuqc tipv gorngv se, Ov, yie faaux tin-dorngh, yie zuqc jiex leiz nor, yie zuqc duqv faaux tin-dorngh. Naaiv se aengx tipv daaih orqc. Ziouv mv gorngv gorngv se meih faaux tin-dorngh weic meih jiex leiz, fai meih faaux tin-dorngh weic meih fongc horc nyaanh, se maiv zeiz. Maaih deix mienh hnangv naaic njaaux orqc. Nor mbuo oix zuqc zipv Ziouv Yesu, zipv Ziouv Yesu nyei waac yiem mbuo nyei maengc, mbuo cingx daaih haih maaih maengc duqv. Naaiv nor Mose ninh mbuox naaiv deix I^saa^laa^en Mienh gorngv mengh nyei gorngv naaiv deix waac dongh Ziouv hatc nyei waac, Ziouv gorngv jienv njaaux jienv ninh mbuo wuov naaiv, se ninh mbuo oix zuqc maiv tipv bieqc yaac maiv zorqv cuotv buatc naaiv hnangv maiv zeiz, mv baac oix zuqc ei jienv zoux naaiv aqv. Orqc, maaih deix gorngv, Yie maiv zorqv Ziouv nyei waac cuotv, yie yaac maiv pienx Ziouv nyei waac, maiv tipv Ziouv nyei waac, yaac maiv ei jienv zoux. Mv deix mbuo yaac hnangv haaix nor maiv duqv bieqc Ziouv Tin-Hungh guoqv fih hnangv nyei, weic zuqc mbuo zungv maiv ei jienv zoux ni orqc. Nor gorngv se naaiv deix leiz-latc naaiv se Ziouv meih mbuo nyei Tin-Hungh nyei leiz-latc. Naaiv se gengh longc jienv haic. Mbuo gan Ziouv Tin-Hungh naaiv maiv zeiz gorngv guaix gan hnangv, zoux ei mbuo ganh nyei aapv eix. Se gorngv mbuo sienx Ziouv, mbuo zuqc zipv Ziouv benx mbuo nyei Ziouv. Mbuo kungx sienx Ziouv gorngv se Ziouv se zeix lungh zeix ndau wuov dauh Ziouv nor, mbuo hiuv nyei orqc. Mbuo duqv haiz nyei gorngv Saadaan, mienv nyei hungh, yietc zungv sienx nyei. Ninh sienx daaih Yaagorpc Sou gorngv sienx daaih sin zinx nzengc, mv baac ninh mv zipv Ziouv benx ninh Njoux Ziouv. Ninh doix-dekc Ziouv weic zuqc ninh oix benx hlo ni. Ziouv zunc ninh njiec daaih naaiv lungh ndiev naaiv. Nor orqc, taux ziangh hoc nor ninh yaac zuqc mietc nyei. Hnangv naaiv orqc, mienh muoz-doic, Ziouv Tin-Hungh maiv aapv mbuo. Mbuo maiv zipv Ziouv benx mbuo Njoux Ziouv, maiv ei jienv Ziouv nyei leiz-latc, Ziouv yaac maiv aapv mbuo. Naaiv aqv, mv baac nqa'haav hingv mbuo nyei lingh wuonh zuqc mietc. Orqc, nor mienh muoz-doic, mbuo oix zuqc hiuv gorngv Ziouv Tin-Hungh waac za'gengh nyei jaaix haic. Orqc, mbuo nyei mienh waac naaiv faan Ging-Sou naaiv zungv longc 40 hnyangx fai 40 lengh hnyangx faan benx mbuo mienh waac daaih. Liuz ih jaax hnoi mbuo haih doqc, haih maaih Ging-Sou daaih longc bun mbuo gengh buatc orqc gorngv gengh nyei jaaix haic. Weic zuqc Ziouv Tin-Hungh nyei waac yietc liuz nyei yiem. Ziouv Tin-Hungh gorngv haaix nyungc mbuo zuqc za'gengh nyei ei jienv zoux. Ziouv nyei Singx Lingh oix tengx mbuo ei jienv zoux orqc. Naaiv se maaih deix mbuo maiv tipv maiv zorqv, mv baac mbuo kungx ginv oix zoux dongh wuov mbuo oix hnangv nor. Naaiv yaac fih hnangv nyei orqc, mbuo oix zuqc muangx nzengc liuz ei jienv Ziouv nyei waac zoux orqc. Nor dongh wuov deix mienh maiv ei jienv Ziouv nyei waac zoux ni hnangv haaix nor? Nor naaiv Mose mbuox ninh mbuo nyei gorngv se, Meih mbuo ganh nyei m'zing yaac buatc jienv Ziouv yiem wuov Mbaa^an Mbe^o zoux nyei sic. Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, zorqv yiem meih mbuo gu'nyuoz gan Mbe^o Mbong nyei Mbaa^an zienh wuov deix mienh mietc nzengc. hnangv haaix nor mietv nor orqc. Maiv gunv ninh mbuo maaih jienv Ziouv Tin-Hungh nyei leiz aqv, weic ninh mbuo maiv gan, ninh mbuo zuqc mietc nzengc. Naaiv ninh mbuo ganh ginv nor, mbuo mangc gaax gorngv ninh mbuo hnangv haaix nor maiv gan Ziouv nyei leiz nor, da'nyeic norm leiz-baaix mbuo lomh nzoih nyei daaih mangc orqc. Nor ih zanc mbuo oix bun nzaanx doic mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ih hnoi yie mbuo aengx daaih mangc Ziouv nyei waac. Ziouv nyei waac donv bun yie mbuo hnangv Mose gorngv liuz aengx gorngv, bun yie mbuo haih za'gengh nyei bieqc taux yie mbuo nyei hnyouv, haiz liuz aengx duqv haiz. Ziouv aac, Ziouv nyei waac za'gengh dunh yunh nzoih nzengc, bun yie mbuo maiv dungx ginv gorngv yie mbuo muangx oix ei jienv zoux dongh yie mbuo oix nyei hnangv. Dongh mv oix nyei yie mbuo mv oix muangx. Lengc jeiv gorngv taux goiv hnyouv, gorngv taux nyiemc ganh zoux faix, gorngv taux zuiz nyei jauv nor, Ziouv aac, tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo, bun yie mbuo za'gengh nyei longc nzengc hnyouv hoqc Ziouv nyei waac yaac longc nzengc hnyouv ei jienv zoux. Laengz zingh Zaangc Diex camv haic. Ziouv Yesu se benx Ziouv Tin-Hungh nyei waac njiec daaih bun yie mbuo hiuv duqv Zaangc Diex, hiuv duqv gorngv tin-dorngh za'gengh maaih nyei. Liuz yie mbuo oix zuqc sienx kaux Ziouv Yesu hnangv, se mv zeiz gorngv weic yie mbuo zoux haaix nyungc cingx daaih duqv njoux. Sienx kaux liuz zipv Ziouv Yesu benx yie mbuo nyei Njoux Ziouv. Ziouv aac, ih hnoi se gorngv maaih haaix dauh duqv haiz liuz Ziouv nyei waac, ninh mbuo mv gaengh duqv zipv Ziouv Yesu benx ninh mbuo nyei Njoux Ziouv nor, tov Ziouv nyei Singx Lingh koi ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo zieqv duqv gorngv maengc maiv zeiz kungx yiem naaiv lungh ndiev hnangv, mv baac dongh wuov Ziouv Tin-Hungh oix bun mbuo yiem nyei se yiem wuov tin-dorngh caux Zaangc Diex. Liuz oix hmien caux hmien duqv buangh Ziouv liuz, yie mbuo nyei gong se buoqc zaangc Ziouv, se baaux nzung ceng Ziouv, weic zuqc Ziouv za'gengh nyei puix duqv ceng haic. Liuz ih zanc yie mbuo yiem naaiv se bun yie mbuo mbenc ziangx yie mbuo nyei maengc. Ziouv bun qangx gorngv yie mbuo oix mingh naaic fai mv mingh nor, tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo, bun yie mbuo ginv guai nyei jauv, ginv horpc nyei jauv oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Zaangc Diex, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic, laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh haic. Ih hnoi mbuo aengx mangc jiex yietc yiemc hnangv. Da'nyeic nzunc mbuo aengx lomh nzoih nyei daaih mangc yiem naaiv Nzamc Leiz-Latc Sou da'feix zaang da'faam mingh oc. Nor tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv Ziouv nyei waac ziangh biouv yiem mbuo nyei maengc 80 gouv 100 gouv oc.